ሰላም እንዴት ናችሁ? በዚህ ቪዲዮ ባዮሎጂ ከቻፕተር 1 ከግሬድ 11 ቻፕተር 1 የወጡ 10 ጥያቄዎችን የኢንትራንስ ጥያቄዎችን እናያለን ማለት ነው። አንደኛ which of the following statements is in agreement with the modern cell theory? A. Cells come from nothing. B. Cells come from existing cells. C. Cells come from non-living material. D. Cells arise by means of spontaneous generation. እና ከሞደርን ሴል ቲዮሪ ጋር አግሪ የሚያደርገው የትኛው ነው? cells come from existing cells የሚለው ነው። The modern cell theory states that all living organisms are composed of cells. The cell is a basic unit of life and all cells come from pre-existing cells through the process of cell division. እና የሞደርን ሴል ቲዮሪ ስቴት የሚያደርገው እነዚህ ነው ማለት ነው። all in all. Option B aligns with this fundamental principle of cell theory. Which of the following corresponds to the beginning step of a scientific work? A. Testing hypothesis. B. Making observations. C. Conducting observations. D. Drawing conclusion. Beginning step of scientific work የትኛው ነው የሚሆነው? Making observations ነው። The beginning step of scientific work typically involves making observations. Observations serve as the foundation for developing hypotheses and conducting experiments in scientific process. እና በሳይንቲፊክ ሜተድ ላይ ከምንም በፊት ቀድሞ የሚመጡት ምንድነው? ምን ማድረግ ነው? ኦብዘርቭ ማድረግ ነው። ስለዚህ ኦብዘርቬሽን ቀድሞ ይመጣል። ከዛ ኦብዘርቭ ካደረጋችሁ በኋላ ሃይፖቴሲስ ታስቀምጣላችሁ። ከዛ ኤክስፐሪመንቶችን ኮንዳክት ታደርጋላችሁ ማለት ነው። After making observations, scientists can formulate hypotheses, design experiments, test predictions, and draw conclusions based on their findings. 3. In an experiment that is testing the effect of temperature on the germination rate of certain seeds, in which one of the following should the experimental and the control groups differ? A. The amount of the water they receive. B. The age of the seeds assigned to them. C. The number of seeds assigned to them. D. The temperature at which they are kept. እና አሁን ምንድነው ቴስት እየተደረገ ያለው? ኢፌክት ኦፍ ቴምፕሬቸር ነው ኦን ጀርሚኔሽን ሬት ኦፍ ኤ ሰርቴን ሲድ በሆነ ዘር ላይ ያለውን የቴምፕሬቸር ኢፌክት ለማየት ነው እየተሰራ ያለው። ስለዚህ ምን መደረግ ነው ያለበት? ቴምፕሬቸር at which they are kept ምን መሆን አለበት? ዲፈር መሆን አለበት። በአንዱ ግሩፕ ላይ ያለው ቴምፕሬቸር እና በሌላኛው ያለው ግሩፕ ላይ ያለው ቴምፕሬቸር የተለያየ መሆን አለበት የቴምፕሬቸሩን ኢፌክት ለማወቅ። ስለዚህ ዲ ላይ ያለው ትክክለኛ መልስ ይሆናል ማለት ነው። In an experiment testing the effect of temperature on the germination rate of seeds, the experimental and control groups should differ in the variable being investigated. ኢንቨስቲጌት በምናደርገው ቫሪያብል ነው መለያየት ያለባቸው። አሁን ለምሳሌ የዋተርን ኢፌክት ከሆነ ማየት የፈለግነው በሁለት ግሩፕ ኦፍ ሲድ ላይ የዋተሩ አማውንት መለያየት አለበት። ስለዚህ እንደዛ ነው የሚሰራው ማለት ነው። In this case the temperature is the variable being tested, so the experimental group should be subjected to a different temperature condition that the control than the control group. መለየት አለበት ቴምፕሬቸር ኮንዲሽኑ። the other options እነዚህ ማለት ነው ቢ ከዲ ውጭ ያሉት ማለት ነው። so should ideally be kept constant between the experimental and control groups to isolate the effect of temperature on the germination rate. ተመሳሳይ መሆን አለባቸው በሁለቱም ግሩፕ ማለት ነው። ኤ ቢ ሲ ላይ ያሉት እነዚህ
ተመሳሳይ መሆን አለባቸው በሁለቱም ግሩፕ። አሁን ማየት የፈለግነው ኢፌክት ኦፍ ቴምፕሬቸር ብቻ ስለሆነ። አራተኛ what is the term for the process by which organisms keep their internal conditions at fairly constant state? A catabolism, B evolution, C homeostasis, D photosynthesis. እና ትክክለኛው መልስ homeostasis የሚል ነው። is the term for the process by which organisms maintain internal stability or keep their internal conditions at fairly constant state ማለት ነው። እና homeostasis የሚባለው ኦርጋኒዝሞች ቴምፕሬቸራቸውን ውስጣቸው ላይ ያለውን ቴምፕሬቸር at constant state ኪፕ እንዲያደርጉ የሚያደርግ ነው homeostasis የምንለው ማለት ነው። It involves a series of self-regulating mechanisms that help organisms maintain a balance in various physiological processes. 5. Which of the following is not in agreement with the scientific method? A. Putting forward testable hypotheses. B. Carrying out experiments in duplicates. C. Putting forward personal value judgments. D. Analyzing results and drawing conclusion. እና ከሳይንቲፊክ ሜተድ ጋር አግሪ የማያደርገው የትኛው ነው? ሲ ላይ ያለው ነው። Putting forward personal value judgment. The scientific method is characterized by objectivity and the pursuit of empirical evidence. Personal value judgments are not a part of the scientific method. Scientific method just personal judgmenትን include አያደርግም። ኤቪደንሶችን ነው include ኤክስፐሪመንቶችን ነው include የሚያደርገው እንጂ ፐርሰናል የሆነ ሰው ጀጅ የሚያደርገውን ቫልዩ አይቀበሉም ማለት ነው በሳይንቲፊክ ሜተድ። ስለዚህ ያንን ነው የሚያወራው። Suggests a cell was examined under a compound light microscope with an eyepiece lens marked 13x and an objective lens marked 40x. How many times larger would the cell appear to the viewer? So 40 times, 53 times, 400 times, 520 times. The total magnification of compound light microscope is calculated by multiplying the magnification of the eyepiece lens by the magnification of the objective lens. ስለዚህ ብዜት ነው ማለት ነው። ቶታል ማግኒፊኬሽን ለማግኘት ኤፒስ ማግኒፊኬሽን እና ኦብጀክቲቭ ማግኒፊኬሽን ተባዝቶ ነው የሚገኘው ቶታል ማግኒፊኬሽን። ሶ ኢን ዲስ ኬዝ 13 እና 40 ኦብጀክቲቭ እና ኤፒስ ተሰጥቶናል። ስለዚህ እነሱን ሁለቱንም ማባዛት ነው። ሶ 520 ይሰጣቸዋል። Therefore the cell would appear 520 times larger to the viewer. ለሚያየው ሰው 520 ጊዜ ትልቅ ሆኖ ይታያል ማለት ነው። In an experiment designed to test the effect of different concentrations of fertilizers on the growth rate of a plant, which one of the following is the dependent variable? A. The growth rate of the plant. B. Plants assigned to the control group. C. Concentrations of the fertilizer applied. D. Plants assigned to the experimental group. እና ትክክለኛ መልስ ለዚህኛው ጥያቄ የሚሆነው the growth rate of the plant የሚለው ነው። እና የፈርቲላይዘር አድ ስታደርጉ ኢፌክቱ የሚታየው ምን ላይ ነው? growth rate of plant ላይ ነው አይደል? ስለዚህ ያ ደግሞ ዲፔንደንት ቫሪያብል ነው። ኤክስፕላኔሽኑን ስናየው the dependent variable is the variable being measured or observed in an experiment. ኤክስፐሪመንት እያደረጋችሁ ያለ ቼንጁን የምታዩበት ነው። አሁን ለምሳሌ እዚህ ኢፌክት ኦፍ ፈርቲላይዘር ምንድነው? ምን ቼንጅ ነው የሚያመጣው? growth rate ጀስት ፕላንቶች ላይ growth rate ያሳያል ማለት ነው።
ፈርቲላይዘር ካለው ግሮውዝ ሬት ትልቅ ሊሆን ይችላል፣ ከሌለው ደግሞ ትንሽ ሊሆን ይችላል ማለት ነው። ያ ዲፔንደንት ቫሪያብል ነው። In this case, the growth rate of plant is what you are trying to assess, and it is influenced by the different concentrations of the fertilizer. እና በተለያየ ዲፔንደንት እስከሆነ ድረስ በኢንዲፔንደንት ቫሪያብሎች አፌክት ይሆናል ማለት ነው። ግሮውዝ ሬት በፈርቲላይዘር ኮንሰንትሬሽን አፌክት ይሆናል። ስለዚህ ዲፔንደንት ነው። ሶ which are independent variable የተጠቀሱት ናቸው። እነ ፈርቲላይዘር ኢንዲፔንደንት ቫሪያብል ናቸው። The growth rate is dependent on varying concentrations of the fertilizer applied. Cement, a biologist applied the scientific method repeatedly, gathered a large amount of supporting experimental data, and financially described a pattern of relationship between different factors. What is the best term refers to facts established in this way? A. Theory, B. Hypothesis, C. Prediction, D. Law. So the best term that refers to facts established in this way is theory. Theory now. In the context of science, a theory is well substantiated explanation of some aspect of natural world that is acquired through the scientific method and repeatedly tested and confirmed through observation and experimentation. ስለዚህ ላይክ አስተማሪው ያደረገው ነው። እዚህ ላይ የቲዮሪ ኤክስፕላኔሽን እና አስተማሪ ሪፒትድሊ ያደረገውን ስታዩ ተመሳሳይ ነው። ሶ ቲዮሪ ትክክለኛ መልስ ይሆናል ማለት ነው። 9. Which of the following step in scientific method comes following observation? A. Prediction, B. Hypothesis, C. Experiment, D. Theory. እና ከኦብዘርቬሽን ቀጥሎ የሚመጣው ነው እየጠየቀ ያለው። ስለዚህ ሃይፖቴሲስ ነው ከኦብዘርቬሽን ቀጥሎ የሚመጣው እና scientific methods the step typically follows this order. በዚህ ኦርደር ነው የሚቀመጠው። አንደኛ ኦብዘርቬሽን አለ፣ ሃይፖቴሲስ፣ ከዛ ኤክስፐሪመንት ይሰራል፣ ከዛ አናላይሲስ ይደረጋል፣ ከዛ ኮንክሉዥን ይሰራል ማለት ነው። 10. Which unit is best to use for measuring the smallest cells in the and organelles? A. Micrometer, B. Milliliter, C. Millimeter, D. Nanometer. እና ኦርጋኔሎችን ስሞለስት ሴሎችን እና ኦርጋኔሎችን ሜዥር ለማድረግ የምንጠቀመው ዩኒት ነው እየተጠየቀን ያለ ነው። ስለዚህ the best unit for measuring the smallest cells and organelles is nanometer ነው። While micrometers are often used to measure cells, ማይክሮሜትሮች በብዛት ይጠቀማሉ። ማይክሮሜትር ዩኒቶች ማለት ነው ሴሎችን ሜዥር ለማድረግ። ግን nanometers are used when dealing with structures or the molecular level such as organelles and other cellular components. እያነሱ ሲመጡ ሳይዛቸው ስሞል እየሆነ ሲመጣ ናኖሜትር መጠቀም እንችላለን። ናኖሜትር ማለት ከማይክሮሜትር ያንሳል። 10 the power of -9 ነው ናኖሜትር። ማይክሮሜትር ደግሞ 10 the power of -6 ሜትር ነው። ስለዚህ ኦርጋኔሎች ወደ ኦርጋኔሎች ደረጃ ስንመጣ እና ወደ ስሞለስት ሴሎች ጋር ስንመጣ ናኖሜትር መጠቀም እንችላለን ማለት ነው። ለዚህ ቪዲዮ ያስኩላችሁ 10 ጥያቄ ይሄን ይመስላል። ከዚህ በኋላ የምንሰራቸውን ቪዲዮዎች በማትሪክ ኤግዛም ዩቲዩብ ቻናል ላይ ነው የምንለቃቸው። እዛ ላይ መከታተል ትችላላችሁ። ቻናሉን ሰብስክራይብ አድርጋችሁ ኖቲፊኬሽን እንዲገባ ማድረግ ትችላላችሁ። ቪዲዮ በየጊዜ ስለምንሰራ እንለቅላችኋለን ኢንትራንስ እስኪያልፍ ድረስ ማለት ነው። ኮንቲኒስ ላይ እንሰራለን። እንደዛ መጠቀም ትችላላችሁ።
ቴንክ ዩ